Selamat pagi ngagai semua menyadi ti dikerindu aku dalam Jesus Kristus. Ngena peluang tu aku ngarika Gerija Besai BMBPF Vista Perdana Iban Fellowship sereta mega kami sebilik meri selamat Hari Krismas sereta selamat taun baru ngagai semua raban gerija. Dalam kitai semua ti nyambut sereta ngerami Krismas ke taun tu, tetap bejaga ke pangan diri laban kitai agi dalam keadaan pandemik Covid 19. Nya alai sepanjai kitai ke ngintu pengerami, kena meh SOP kitai, jaga jarak, ngena face mask enggau semua utai ke perlu iya nya betuchi jari lebuh kitai ke begulai. Nitihka tema Krismas kitai ke taun tu iya nya ti diambi ari Isaiah semilan ayat enam, Jesus Raja Pemaik. Ari nya aku arap ke kitai semua bela bulih pengelantang enggau pemaik ti datai ari Tuhan Jesus Kristus. Ba taun baru ti ka datai tu mega, aku enggau ati ti baruh meransang semua raban gerija sampal diri sebilik datai ke gerija, sampal begempuru laban kitai nadai bisi penanggul agi datai ke gerija. Semua kitai udah dituchuk vaksin magang, malah mayuh bala kitai nyuka sampal udah bisi booster vaksin. Reti nya tadi kitai udah chukup imuniti enggau antibodi ke kuat kena kitai ngelaban virus covid 19. Ari nya aku arap ke semua kitai nadai agi bisi penangi, datai meh begempuru bebala mayuh ke gerija laban Tuhan tetap besereta kitai. Sekali baru, kami sebilik deka meri selamat Hari Krismas enggau Taun Baru. Aku Pastor Gerija Bingeng Vesta Perdana ngari ke kami sebilik deka meri selamat Hari Krismas ngagai semua raban Gerija BM Vesta Perdana tau nya ngagai kita ke nyangka enda ulih enggau kami gempuru malam 24 laban ke bekereja da laut ke dikuarantin. Aku mega meri selamat Hari Krismas ngagai kita semua. Mega puji Tuhan laban taun tu topik atau tema Krismas kitai iya nya Tuhan Jesus Raja Damai, Raja Pemaik. Kita muji nama Tuhan taja pun dalam taun ke udah tu kitai mua bela nemu iya bedepan enggau mayuh macham masalah, cabaran, penanggul ketegal penyakit covid 19 tang Tuhan Jesus nya meh meri ati kitai runding kitai damai, pemaik, ati tenang, runding kitai tenang laban Tuhan Jesus nya bisi enggau kitai. Nya meh tema Krismas tiap taun tu mega enda lama da deka ninggalka taun 2021 lalu deka masuk ba taun 2022. Peransang ari aku ku minta semua raban gerija BM Vista Perdana ngambika semua kita bela ngeransingka diri ngiga Tuhan. Datai begumpuru ke gerija sampal diri sebilik ngiga Tuhan. Anang ngelakka penyakit covid 19 tu nyadi alasan kitai ngasuh kitai nangi, ngasuh kitai takut. Laban nama laban kitai bempu Tuhan ke bempu pengidup kitai. Tuhan ke meri pengarap kitai, Tuhan ke nyadi pelindung kota binting kitai. Nya alai lak ke semua kitai anang nangi, anang takut ke covid 19 nya tang lebih agi kitai deka ngiga Tuhan. Mai keluarga ke ngiga Tuhan ba taun 2022 ti ka datai tu. Alai selamat Hari Krismas enggau selamat taun baru ke semua kitai. Amin. Shalom selamat hari Krismas aku Manggu anak Imba. Aku Puli anak Pasang. Aku Indai Billy. Enggau aku Johannes anak Manggu. Tu meh keluarga kami sebilik. Ibu Pasta Gereja kita BPIF. Meri Selamat Hari Krismas. Sehari tu mengucapkan Selamat Hari Natal ke kita semua. Aba aku pengasai kami sebilik maya Hari Krismas tu ati chukup mega gaga lebih agi begulai enggau kaban belayan diri madi begulai enggau raban gerija mega. Ba aku. Hari Krismas tu chukup aku gaga ati, chukup beterima kasih laban aku nemu Yesus ada dalam dunya tu nyadi penyelamat ke aku empu dan seluruh manusia ti pechaya ke Iya. Aku nyediaka diri empu, ati aku sedia ka muji Tuhan laban ku nemu Hari Krismas hari ti chukup bermakna bagi aku empu. Yesus datai, Yesus ada dalam dunia tu nyadi hadiah yang paling istimewa bagi ku empu. Aa baka taun ti ke udah. Kami sebilik sigi pun bulan lah selalu ada 20 hari bulan 12 nya. Sigi udah nyedia kediri ngemas rumah sereta enggau semak hias rumah. Dalam 23 nya udah bebeli ke lauk laban 24 nya kita udah nyedia kediri ngagai gerija ka besembiang malam nya enggau semua raban. Dan aku nemu mega sehari nya endur aku ulih sama-sama enggau bala kaban belayan bala keluarga aku empu ulih bejalai ngusung pangan diri sama-sama gaga ati. Dia akan start mansuh pulut. Mansuh pulut. Didi sigi selalu mansuh pulut lah. Ikan patin, mansuh manuk. Nama utai nya perlu dipanuk malam nya pegila terus disediaka. Kami sebilik tu Chukup nya sibuk au laban munyi ke terkenal la au au terkenal la mayuh utai ke deka disediakan contoh la baka ulun ya kasam jani kitai nya. Ukai ka bekunsi ke rezeki makai aja tang kita ka bekunsi ke begulai enggau semua raban enda ngira raban gerija raban ari didi ka raban ari mami selalu datai. Tu meh maya iya kitai begulai. Nyadi ba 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 kami sebilik besai meh reti tema Krismas tu deh laban Jesus nya Raja Pemaik. Nyadi Tuhan Jesus nya udah nyadi pengelepas, iya nyadi piring ti nebus dosa enggau penyalah kitai au. Nyadi aku secara peribadi peribadi berasai lantang ati au taja keadaan diatu. Enda menentu enchabar au, tetapi kitai bepanggai ba Jaku Tuhan nya ti madah Iya enda ngeleka ke kitai dalam tusah dalam senang, Jaku Tuhan Yesus nya iya madah Iya enda ninggal ke kitai. Nyadi nya meri damai dalam ati lah. Tema taun 2020-21 aku ngasai Yesus lahir sebagai Raja Damai nya. Yesus nya mai damai dalam hati kita baka. Di tengah-tengah keadaan ti diasai kita baka maya tu, kita nemu lubuk hati kita dipenuhi enggau damai sejahtera iya nya Yesus Kristus ti ngemang aku iya sebagai Raja Damai nya bisi dalam ati kita semua. Shalom. Selamat Hari Christmas ngagai semua raban VPIF. Jadi ke sehari tu kita nadai bisi begumpuru ba dalam gereja. Kita hanya begumpuru secara online aja ba rumah uh, kediri empu. Jadi kena ke sehari tu kita hanya santai-santai aja begumpuru kena kita ngerami ngingat ke hari pengada Tuhan Yesus penebus kita. Jadi sebelum kita start gumpuru kita sehari tu, arap kita semua besampi. Aku ngiring kita dalam sampi. Tuhan Allah Apai kami di syurga, terpuji meh nama Nuan Tuhan Yesus. Kami ninggi ke Nuan Tuhan Yesus. Lebih gik sehari tu Tuhan Allah Apai, kami sekali baru ngingat ke hari pengadan Nuan Tuhan Yesus, ianya hari Christmas. Nuan ti ada ke dunia Tuhan Yesus ti nyadi juru selamat kami, ti nyadi penebus pengidup kami Tuhan Allah Apai. Taja pun Tuhan Yesus tahun tu kami agi um, dalam keadaan ti pandemik Tuhan Yesus, tapi kami tetap Tuhan Yesus bisi ati, bisi Pengeransing Tuhan Yesus bisi pengaga deka nyambut hari pengada nuan Yesus deka ngerami hari pengada nuan Yesus ari secara online Tuhan Allah Apai. Berekat ke bala semua raban kami Tuhan, taja pun kami enda begulai begumpuru Tuhan Yesus, ta, uh, hanya begumpuru ba rumah kediri empu Tuhan Yesus, laku roh nuan Tuhan Yesus berserta enggau kami sepanjang hari tu Tuhan Allah Apai, hari kami ti begumpuru tu, hari kami ti bejalai Tuhan Yesus sepanjang hari tu ngusung pangan diri, laku roh nuan Tuhan Yesus munuh kami enggau pengaga. Mudah kami enggau pengasih Nuan Tuhan Yesus sepanjai kami ti ngerami Krismas taun tu dalam Apai. Berekat ke gempuru kami Tuhan Yesus ari kami ti muji enggau nyembah Nuan, ninga ke jaku Nuan Tuhan Yesus sampai ke pengabis hari tu kami ti ngerami hari Krismas tu Tuhan Yesus kami serah ngagai jari Nuan Tuhan dalam Apai. Dalam nama Anak, dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Arap kita semua ngangkat ke lagu Pujilah Tuhan. Haleluya. Pujilah Tuhan Pujilah Tuhan Pujilah Tuhan Ya Raja atas. segala raja. Agungkan Dia. Agungkan Dia. Muliakan Dia. Tinggikan Dia. Raja atas segala raja. Ku ucapkan. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Ku ucapkan. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Sekali baru pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan. Amin. Pujilah Tuhan, ya Raja atas segala raja. Agungkan Dia. Agungkan Dia, muliakan Dia, muliakan Dia, tinggikan Dia, tinggikan Dia, Raja atas segala raja. Ku ucapkan, ku ucapkan selamat hari Natal. Amin. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Ucapkan selamat hari Natal. Ucapkan selamat Haleluya. hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Yes Lord. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Haleluya. Puji meh nama nuan Tuhan saritu kami hari Pengingat hari pengadan nuan Tuhan Yesus nya hari Christmas. Aram kita semua belagu pengingat hari Christmas. Kenuan aku nyebut pangan bersama enggau balagu semua Hari Christmas ti amat mulia Yesus ti udah diada Oh, Christmas hariku Dikingat ke baru Laban Yesus dia Ba atiku Mayuh tahun udah lalu Oh Tuhan Aku ngasai tak lanjut ke Nuan Nuan ti penglepas penghidupku Gagal me dalam hatiku Oh, Christmas hari itu Diingat baru Laban Yesus dia Ba atiku Hari Christmas ti amat mulia Disebut aku ngagai semua Yesus dirindu ke kita semua Ya ada kaku nuan Ya ada kaku nuan Oh, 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 Christmas hari itu. Dunya nulak ke Iya. Tang aku tetap arap belama iya. Ngagai Yesus ku deka nyebut tu. Hidup ku mina di nuan. Oh, Christmas hari tu dikingat baru laban Yesus diau ba atiku. Terpujilah nama Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Tu meh puji sembah kami Tuhan Alapai kena ke sehari tu. Taja ya sangat simple Tuhan Alapai tang tu meh persembahan kami Tuhan Yesus lakai nyadi siti persembahan ti bebau rengut Tuhan Yesus di mua Nuan Tuhan Alapai kena kami ngingat hari pegada Nuan Tuhan Alapai hari Nuan datai ba dunya tu nyadi penebus mensia Tuhan Alapai. Terpuji meh nama Nuan Tuhan Yesus sediaka hati kami Tuhan Yesus bera kami ninga ke jaku Nuan. Lak ke roh Nuan ti nyerta kami Tuhan Yesus panjai kami ti ninga ke jaku Nuan. Lalu lak ke jaku Nuan Tuhan Yesus nyadi ruti Tuhan Yesus kena roh kami kena jiwa kami Tuhan Alapai. Puji meh nama Tuhan Yesus kami menyerahkan semua tu dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Shalom, selamat hari Christmas. Terima kasih ke awak ke diberi endur aku mai jaku Tuhan sehari tu. Nyadi jaku Tuhan ti ka dibai aku sehari tu tajuk iya nya Aram Datai Nyembah Jesus. Ambi aku ari Matthew bagi ti kedua ayat 1 ngagai 12. Nyadi teks kitai iya nya Matthew bagi ti kedua ayat 1 ngagai 12. Sebedau aku mai jaku ajar ke bebatang agi, aku dulu ngenang sejarah laban sejarah tu penting enti kitai deka meretika hari Christmas, reti hari Christmas ti sebenar. Okey, iya keterubah, Bethlehem nya menua ba bans menua asal Raja David, nengeri ti mit lalu enda menga kelalu tebilang. Nyadi enti nitihka Buckley madah ke nengeri tu kira-kira 6 batu ari selatan nengeri Jerusalem. Nyadi semak amat enggau Jerusalem. Rambau menua nya iya dikangau Epratah. Ha? Mary udah ditunangka nyadi bini Joseph. Seduai sama sebela peranak menua Bethlehem ti miskin. Rambau nya Israel agi dipegai perintah Roma. Tuhan udah lama enda bejaku enggau bansa Israel tauka bansa Jew. Udah bisi 400 taun Tuhan udah enda bejaku nyadi orang ke penudi ke dikena Tuhan bejaku iya nya Nabi Elijah. Lalu Nabi Elijah balat amat dikena Tuhan ngerara bansa Israel ti udah jauh ngejang ari Allah Taala. Nyadi, ketegal sida ke ngejang ari Allah Taala, dia pengidup sida dilamun pemetang. Pengidup bansa Jew ti nangika Tuhan mega berasai tusah laban lebuh sida iya dibai ngagai menua Babilon, sigi tusah sida iya deka neritka pengarap Judaism sida di antara bansa bukai. Nyadi rambau menua utara Israel tauka Northern Kingdom diserang Raja Nebuchadnezzar ari Asiria dalam taun 730 BC sebedau Kristus. Mayuh amat bansa Jew tu tadi ditangkap lalu ditaban ngagai Babylon nyengkaum nembiak empat iku iya nya Daniel enggau sida tiga sekawan. Nyadi kena nganti orang Israel ke ditabanka ngagai Asiria, dia Raja Nebukadnesar nganjung orang Asiria. Lalu orang Asiria tu ti nguan menua Israel. Nyadi bisi seraban bansa Jew ti ngesal ati laban nemu diri diukum Tuhan. Nya alai ditabanka ngagai menua Jerusalem, eh, eh, Babilon. Jadi sida tu nitihka Tuhan enggau naka ulih taja pun sida dalam tahanan, enda nyalah-nyalah sebaka bedus ke tesat. Iya ke bukai nya ngampar ngiga pengidup nadai bepengarap. Ketegal tu mayuh sida mindah tauka migrate ngagai menua bukai nyadi orang ti bedagang tauka bekereja ba alai bukai. Udah nya maya sida ke ngampar tu Babilon, di Babilon sida belajar bedagang. Lalu udah sida pulai ke Jerusalem, sida ngangkatka Jerusalem nyadika pusat dagang entarabangsa ti tebilang. Lalu enti kitai meda kar menua Jerusalem tauka menua Israel, menua Israel tu dikumbai orang jambatan ti uh, ti uh, uh, meri uh, kaul ngagai menua Europe, menua Middle East enggau menua Afrika. Nyadi tiga iti benua ke uh, sama bela enda ulih ngelarika diri ari Jerusalem tang mesti nengah Jerusalem enti sida iya deka bedagang. Nyadi lebuh menua Babilon dipegai ditumbangka lalu diperintah perintah Med Med Medes enggau Persia ya Media enggau Persia dalam jaku kitai Iban dia Persia Babilon tu maju amat. Pia mega orang Jerusalem mega maju. Nyadi Raja Cyrus iya nya raja Persia Media enggau Persia iya ngemendarka bansa Jew pulai ke Israel tetapi mayuh sida milih ninggalka diri di Babilon tauka mindah ngagai menua-menua bukai ke kena pegai perintah Media enggau Persia. Maya rambau pengada Tuhan Jesus, nitihka pansik bala orang ti belajarka sejarah, kira kurang lebih satu million iku bansa Jew diau nguan Alexandria ba pesisir Mediterranean di utara Ejip. Mayuh diau di Syria, mayuh di mayuh bengkah menua Timur Tengah enggau di Mediterranean ti bukai. Pengidup bansa Jew ke terit nitihka pengarap Judaism di entara orang bukai sigi tusah munyi ku aku nyebut tadi. Nyadi pengarap ke mayuh amat bansa Jew rambau tu nya ukai agi tungkat pengidup. Indah bala sida paderi pun jadi enggau indu bansa bukai. Nguluka sida ninggalka pengarap. Menua Judea mansang, munyi ku aku tadi pegai perintah Media enggau Persia, tang semina uhh setengah aja pemesai sebedau ari ke diserang Babylon. Reti they shrink in terms of size. Ba taun 331 BC, dia bisi pegolakan ti baru. Pegolakan ti baru tu nyadi di menua Timur Mediterranean enggau Timur Tengah lebuh Alexander the Great, kitai agi ingat ke Alexander the Great neh, ari menua Greece numbangka perintah Media enggau Persia. Mayuh amat bansa Gerika ki bedagang Bala tukang tauka kuli datai mai influence tauka pengaruh budaya Gerika kia. Tanah bansa Israel mega mayuh diberi ngagai bala sedadu Gerika ke udah pinchin. Nyadi Matthew, orang ti nulis bup Matthew tu bisi tuju nulis cherita tu ti bebida agi ari Injil-injil ti bukai. Enti kitai nemu Matthew tu orang ti pengumpul chukai, nyadi iya chukup detail. Nyadi ketegal nya iya meh aja ti nulis ke pasal pengawa bala sida ba maji ti ka disebut aku lagi. Menyadi aku deka mai kitai. betul-betul merening ngagai reti Bup Kudus lalu enda ngasuh jerita hari Krismas tu nyadi romantika. Nyadi aku ka bebula ka romantika hari Krismas. Keterubah, Tuhan Jesus ukai ada kena 25 hari bulan Disember. 25 hari bulan Disember tu siti hari ke diusul tauka dipropos gereja Roman Catholic dulu kelia lalu iya disambut diterima lalu hari Krismas lalu di celebrate orang kena 25 hari bulan Disember di seluruh dunya. Bekenya ko reti iya. Tuhan Jesus ukai ada kena hari Krismas ke kenu seperti ke di rami ke kitai kemaya hari tu. Ti kedua, lebuh Tuhan Jesus ada, menua Israel petang. Cukup petang. Reti petang nya tadi menyadi sida udah ninggalka Tuhan. Ti kedua, eh ketiga, bala majai tu menyadi ukai raja. Ha, lagi aku deka nerang tu lebih. Iya ukai raja, we three kings munyi ku sekeda hymns ke ditulis. Oh, sida ti tu ukai raja. Nyadi bala majai tu mega keempat, sida nadai datai ngagai bansal chapi lebuh maya Tuhan Yesus ada. Oh, sida nadai datai dia. Tang sida datai kira-kira nitihka orang ke mansik pengawa pengada Tuhan Jesus tu kira-kira setaun lebih tauka dua taun udah umur Jesus. Nyadi ketiga, eh, eh kepenudi, nombor lima. Serega Serega gaga amat lebuh pengada Tuhan Jesus. Tetapi dunya menderita. Dunya nadai nemu seling penatai Tuhan Jesus. Nyadi batang ajar aku bagi ti ke keterubah tauka A, nombor satu. Dunya lebuh maya Tuhan Jesus ada dilamun pemetang. Nitihka Isaiah ayat eh, bagi ti kesembilan ayat satu ngagai semilan. Aku netak iya aja ngambi mana-mana ayat ti berkenaan. Sida nadai jalai ngerarika diri ari mayuh penusah. Sida chukup merinsa, sida nadai pengadang lalu nadai mega tentu idup. Nadai tuju idup. Nya ku gaya tukuh dunya lebuh maya Tuhan Jesus ada. 500 taun Tuhan, eh 400 taun Tuhan udah enda bejaku enggau orang Israel, apatah lagi enggau orang di menua, menua bukai. Nya alai sida dilamun pemetang. Ti kedua, pemetang ti ngelamun Israel meri pemati semengat. Tuhan udah enda bejaku sepengelama empat abad tauka 400 taun. Penudi iya nya ba Malakai bagi ti keempat, ti madahka penatai John Pemaptisa, orang ti deka begerahka penatai Tuhan Jesus. Enti nadai jaku Tuhan, menyadi dia pengidup kitai mensia dilamun pemetang. Lebuh pengidup kitai mensia dilamun pemetang, semengat kitai mega dilamun pemetang. Lalu mudah bendar kitai nyadi mangsa mayuh leman influence tauka pengaruh utai ti ka narit ati kitai ke bukai. Tu gaya pengidup kita maya pengada Tuhan Jesus ti kedua. Ti ketiga, politik menua Israel. Ukai semina politik menua Israel aja, enti kitai merening politik menua-menua bukai mega. Dalam rambau tu, sida orang ti kuat agi nya tumbuh baka mushroom, baka kulat. Orang Israel idup ditekan sereba tusah rambau tu lebuh kena pegai perintah Roma. Luke bagi ti kedua ayat satu mega madahka kitai dia utai ke dikumbai orang sensus tauka ngitung tubuh Caesar Augustus. Nyadi tiap kili kali sida iya ngitung tubuh tu nandaka tauka ngingatka sida sida ukai kena pegai diri empu agi tang dipegai orang bukai. Nyadi orang deka nentuka berapa iku sida ke diau nguan menua Israel. Herod governor Judea tu bebansa Edom. Enti kitai enda ingat ke cherita bansa Edom, orang Edomite tu nya munsuh ketat bansa Israel. Ingat kitai lebuh sida iya deka ngambi menua Kanaan nyadika menua sida, orang Edom enggai meri sida jalai. Nyau kini ka purih enggau perintah peturun David ti disemaya ka Allah Taala. Ukai anchi-anchi semaya Allah Taala. Ha? Tetapi 400 taun Tuhan udah enda bejaku. Lalu lebuh sida iya udah pulai ngagai menua diri, udah Cyrus ti ngasuh sida pulai ngagai menua diri, meri ke sida pemendar, Pia mega Raja Darius, sida iya pulai tetap ke menua diri tang baka orang bukai, baka ti nyadi orang ti datai ngampar ba menua diri. Daya idup nyadi domba, ingat orang bansa Israel tu tauka orang bansa Jew tu sida iya nginang bedus. Nya alai punca penatai pengidup sida iya nya nginang domba tauka nginang bala sida chapi, sida kambin enggau sida bedus. Berubah lebuh sida datai di Babilon. Nama kebuah berubah? Sida nadai tanah. Nyadi mau tak mau pun sida mesti ngiga skill pengidup ti bukai kena sida iya ngidupka diri di menua orang. Nya alai sida iya bisi ngembuan skill bedagang. Tang lebuh sida iya pulai ngagai menua sida empu, menua agi kachau lalu laban lebuh Nebukadnezar ngalahka menua sida iya suba, Nebukadnezar balat udah ngerusak menua nya. Nyadi dalam maya sida ke ngemulaika diri ngagai menua Israel, menua nya nadai nyengala infrastruktur endur sida bedagang. Indah rumah sembiang sida digaga orang bansa bukai. Nyadi tu mandangka politik menua Israel udu dilamun pemetang. Iya ti keempat, pengarap Judaism, pengarap ke dipegai sida enggau terit mega dilamun pemetang. Nama kebuah? Laban lebuh maya sida iya dipegai perintah-perintah bukai dia kitai meda sida udu beserekang. Nyadi orang ke merintah sida ngambi ulih manipulate bansa sida mechah-mechah ngasuh sida iya belah. Kumpulan ti pertama ti paling kuat iya nya bala Farisi, pengajar adat ti diau di menua Jerusalem. Sida bekuasa nentuka pengarap bansa Jew tauka bansa orang Israel nitihka atur sida empu. Ditu kitai meda ba Matthew bagi ke-23 enti kitai ka macha lebih lanjut. Kedua, bala Sedusis. Nyadi bala Sedusis tu nitihka ajar Musa, iya nya Buku Torah ari Pemungkal sampai ngagai Ulang Adat. Tapi sida nyangkal pengangkat ari mati, sida iya pechayaka melikat lalu sereta agi bekuasa atas rumah sembiang enggau mahkamah. Laban sida tu pemesai-pemesai tauka ukui pasun perintah Roma. Nya beda iya sida iya ukui pasun perintah Roma. Bagian ti kumpulan ti ketiga kumbai orang the Essenes. Nyadi sida tu diau kediri enggai begulai enggau orang bukai di Qumrum, Qumran. Kita ke kala udah ngagai menua Israel. Sida tu ke nulis tauka nyalin baru sereta ngintu semua scroll ke ditemu ba Tasik Pemati, Tasik Pemati, Dead Sea. Ha? Nyadi sida tu kenu iya idup chukup holy, ha? pure life. Sida angkun ke Tuhan. Sida mega besampi, nyelai ga sampi sida tu, sida besampi awak Tuhan nulung sida numbang ke perintah Roma. Kepenudi iya nya kumpulan ti keempat, bala Zealots. Bala Zealots tu kira-kira kurang lebih bala gangster, bala pengelaban. Ke ngembuan tuju deka numbangka perintah Roma. Nyadi sida tu ti selalu ngasuh menua Israel charut enggau gagut, selalu demonstrasi, selalu bisi perang mit. Sida empat kumpulan tu beserekang penemu, belaya lalu mai penyarut ti ngasuh menua Israel. Udu regau. Oh, iya mega ngelemi ke menua Israel. Nyadi pengarap Judaism maya rambau tu udu dilamun pemetang. Ti kelima, pengidup Joseph, Mary enggau Jesus mega dilamun pemetang. Jesus, uh, minta ampun menyadi, aku ngena siti istilah ti uh, tajam amat, renjan amat ba bansa kita Iban. Jesus tu enti iya diurup ngena uh, pendiau tauka gaya ulah kitai ke nguan menua diatu, iya nya anak ampang. Anak ampang Mary seduai Joseph. Tau? Nya alai pengidup Joseph enggau Mary tu dikesemak ke orang. Nyadika leka semak orang. Tau? Uh, sida mega diseliah orang uh, di dalam masyarakat. Nitih ke padah di dalam Matthew bagi ti ke-1, ketegal tekanan masyarakat tauka cemuhan masyarakat maya nya suba, jaku orang maya nya suba, Joseph taja iya orang ti lurus, iya nguji ngiga jalai alus kena iya mutus ke tunang iya enggau Mary. Semadi meh dalam mimpi Tuhan bejaku enggau iya enda ngasuh iya muai Mary. Au. Laban nama kebuah? Enti aku Joseph pun mungkin aku asai baka nya. Enti kita pun mungkin asai baka nya. Iya enda sanggup idup dalam pemalu. Anak Mary tu mega ila deka idup dalam cemuhan masyarakat. Mary deka nyadi kekenang sebagai indu ngampang. Joseph dikenang sebagai lelaki dayus enggau dungu. Lalu Tuhan Jesus deka dikenang sebagai anak ampang. Pengada Jesus Anak Allah Taala nengah indu dara tuchi tauka indu dara bungas ukai utai ke ulih diterima rambau nya suba. Tau? Nya alai, pemetang udu ngelamun pengidup Joseph, Mary enggau Jesus. Tetapi aku deka meri ke kitai uh, siti peringatan. Kemaya hari tu, ketegal ajar Allah Taala, Sida tiga nyadika teladan, teladan pengarap ti badas. Keenam, pejalai ke Betlehem di lamun pemetang. Pengawa ngitung tubuh nya siti kekerasan, iya siti ari chara kena perintah Roma ngontrol, menguasai orang Israel. Joseph seduai Mary diau di Nazareth, lebih ari 100 batu ke utara Bethlehem. Nyadi pejalai eh, seduai iya nya tadi tusah nurun niki bukit nujah sungai. Lalu tu ukai utai ti senang bagi indu ti benung sarat ngandung. Au, nyadi tu meh pejalai Joseph seduai Mary ke dilamun petang. Kemaya hari tu kitai senang lantang raun ngagai semua pelusuk menua Israel. Nadai payah bejalai kaki nurun niki bukit tapi bisi kerita, bisi bas ke bebaik ke kitai. Lalu Pemetang ti ke nombor tujuh iya nya pengada Jesus di lamun pemetang. Penyeranta Joseph seduai Mary enda ulih napi pengada raja. Amen. Tetapi Tuhan milih iya baka nya. Udah ga penatai Jesus di lamun pemetang, pengada ba Jesus pun udu ngemalu. Luke bagi ti kedua ayat tujuh madah ngagai kitai nadai agi alai rumah tumpang untuk Joseph seduai Mary. Nah, aku bepikir beketu. Sama ada rumah tumpang nya tadi penuh laban seduai datai laun orang bukai datai tumu tauka seduai nadai mampu nyewa bilik ba rumah tumpang. Laban Joseph tu semina tukang kayu. Tauka orang ke bempu rumah tumpang nya enggai nerima seduai ketegal hal Mary ti ngampang. Nama runding kita? Mary enggau Joseph lalu diau di bansal chapi. Petatika Jesus, Raja orang Israel, Raja ti nyelamat nuan enggau aku. Iya ada ba bansal chapi, bekatilka dulang chapi, betilamka rumput, beperfumka tai enggau kemi chapi. Chukup petang. Enda sebaka nuan enggau aku, walaupun kitai ada di rumah panjai, kitai bisi bidan rumah panjai nyambut pengada kitai ke dunya tu. Ti kitai ba sepital, midwife nyambut kitai ke dunya tu. Tuhan Jesus nadai orang nyambut. Bayangkan pengasai ati Joseph enggau Mary. Lalu Sitan nengah Herod nguji deka munuh Jesus. Jaku enggau perangai orang terhadap Joseph enggau Mary ukai semina ulih munuh semengat seduai tauka pengadang seduai, tang mega tau bendar ngemuntanka pengarap seduai. Kelapan kepenudi, penatai Jesus di lamun pemetang. Sitan nguji deka ngemuntan tuju Allah Taala mai Tuhan Jesus dikandung enggau diadaka Maria Dara Tuchi. Bagi bala Majai ti bedau arap sepenuh ati tak ke orang bukai, iya ukai bebangsa Jews. Orang Majai tu orang bangsa bukai. Enti sida iya enda kuat pengarap, enda ingin deka nerima berita tu, mudah amat sida tepawah tuju. Tau. Herod, governor ti kejam, techabar lalu iya nguji deka mai bala majai tu besekongkol dalam tipu helah iya ti ngasuh sida pulai madahka iya dini endur Jesus tu diau. Bala imam, bala pederi, bala pengajar adat, ketuai bansa Israel, ketuai raban bansa nadai ngadang penatai Jesus ah. Sida iya enda nemu. Nadai seling lalu walaupun sida iya nemu, sida iya macha, sida iya belajar ke bup penyanggup lama, sida iya macha pasal Holy Scriptures ti madah si indah enda lagi kitai deka meda lebuh Herod ngangau sida, sida nemu memetik ayat di dalam Alkitab. Iya nya di mana tu Allah Taala besemaya deka nganjung Jesus ke dunya tu nyelamatka mensia. Nemu sida iya, tetapi sida iya nadai ngadang, sida iya enda nerima. Orang Israel enggau bansa Jew ke udah empepai di menua bukai nadai ambi kisah. Laban bagi sida, identiti sida udah lesap, udah nadai agi. Sida ngemaruhka penatai iya, sida enggai besangkut paut enggau Jesus. Enggai besangkut paut enggau Jesus. Aku deka mai kitai terus ngagai uh, meda uh, nama utai ke nyadi sebenar ya. Nyadi aku mulai ngagai cerita kitai keterubah. Inya batang ajar bagian B, respon ngagai pengada Tuhan Jesus. Aku deka ngenang bala sida atu enda ditulis di dalam Matthew bagi ti kedua, tang aku ngambi iya ari Luke bagi ti kedua, ayat 8 ngagai 20. Laban tu meh orang ti keterubah ki digerah ulih melikat Allah Taala tentang pematai, eh, penatai Tuhan Jesus. Pengibun bedas, bedus di Bethlehem. Kitai nemu status orang ke nginang bedus di Bethlehem tauka di Israel nya uh, uh, status ti baruh amat. Uh, tu uh, orang ti miskin, orang ti merinsa. Petati ke penatai Jesus ada ba bansal chapi digerah melikat ngagai orang ti ngibun bedus di padang. Gerah dipadah di padang ada di bansal chapi. Ti kita nemu utai ti ku aku tu uh, utai ke dipilih Tuhan, persiapan ke dipilih Tuhan ngaga gerah tu cukup narit ati kitai. Uh, baka ti ukai pengada raja. Allah Taala milih sida orang milih sida orang ti pengibun bedus tu nyadi orang ti keterubah nerima berita manah. Shepherds. Uh, shepherds in the field. Hidup di padang antara bedus ti bebau, no power, no influence, nothing. Poor. Ha, nya. Nadai bisi uh, dipandang tinggi di dalam masyarakat. Sapa ti deka arap ke pengibun bedus. Uh, tang sida orang taja sida orang ti sibuk tetapi lebuh sida meda melikat lebuh sida meda api terang lebuh sida ninga melikat madah sida lalu arap lalu sida prihatin sida lalu beguai berumban ngiga Sida lalu ngadap ngagai bansal chapi sida ngadap. Sida lalu nerima Tuhan Jesus. Sida lalu beterima kasih ke Tuhan. Bukan nya aja. Sida mega begerah lalu bepadah ke pengada Tuhan Jesus. Mereka, sida tu adalah merupakan penginjil ti keterubah di dalam Bup Kudus. Penginjil ti keterubah meritaka penatai Anak Allah Taala. Menyadi, lebuh kitai mikir chara enggau gaya Tuhan tauka Allah Taala kitai milih penatai Tuhan Jesus, pengada Tuhan Jesus, orang ti ngiga Tuhan Jesus, iya ukai orang ti dikumbai kitai berpatutan. Tetapi ungkup bala sida pengibun bedus tu siti kehormatan. Kehormatan nerima berita badas. Berita badas ukai semina untuk dunya tu aja indah enda lebuh kitai ninggal ke dunya tu. Tu ti ngasuh sida iya berani, bold, they become bold. Lalu sida iya nadai sanggup merita ke penatai Tuhan Jesus. Kumpulan ti kedua, bala majai. Bala Majai ari Timur. Sapa sida tu ke sebenar? Nyadi aku ngambi masa mimit nerang ke sapa sida tu. Sida tu siti bansa ari Timur ke dipadu nyadi ketuai pengarap orang di menua muak ke Timur. Sida landik lalu selalu belajar ke hal pengarap ukai semina pengarap sida aja mega pengarap-pengarap orang bukai. Sida iya landik pasal uh, penemu pasal bintang. Sida iya landik ngurup mimpi. Sida nyadi penyanding penemu raja. Sida nemu kerja ajih. Enti kitai agi ingat, Pharaoh, raja Ejip, maya rambau Musa ba Pemansut bagi ti ketujuh, ayat ti ke-11. Pharaoh kena iya ngalahka Aron ti udah ngelengkaka tungkat iya ti nyadi ular, iya ngangau ka bala sida majai tu. Tu meh iya. Ngangau ke orang ti landik, ngangau ke dukun, ngangau ke tukang silap mata. Baka nya meh orang adap ke timur. Sida bepanggai ba sida majai ketuai pengarap. Indah enda dikumbai sida iya gods, petara-petara. Nya pemesai kuasa orang bala majai. Di menua Israel, bansa Lewi, ha, kitai nemu ha, bansa Lewi ba dalam penyanggup lama pun sama. Sida amat mayuh macha pesan Tuhan, tang ati sida iya pagan. Enggai arap ke Tuhan. Sida ngiga pemendar tang nadai nyembah Allah Taala dalam roh enggau pemendar. Di dalam Daniel bagi ti ke-1 ngagai 6, indah enda ngagai sam, terus sampai ngagai bagi ti ke-12. 5000 tahun sebedau pengada Tuhan Jesus. Daniel sama enggau tiga iku kawan iya enggau mayuh bansa orang Jews. Au, dibai ditaban lari ngagai menua Babylon. Tetapi Daniel, Daniel enggau sida tiga iku sebakih sida milih ngemesaika Tuhan, ngeninggika Tuhan. Lalu ketegal nya Daniel tu tadi bisi diberi Tuhan penemu ngurup mimpi. Ti ngujungka iya diangkatka raja bekereja enggau bala sida majai. Ha, enggau bala sida majai iya tu bekereja menyadi. Nyadi ketuai. Nyau pengujung, enti kitai meda ba uh, Daniel bagi ti keenam, Daniel diangkat nyadi kepala bala majai ti megai perintah begulai enggau Raja Darius. Saksi pengarap enggau pengidup Daniel tu tentu meri impak ti besai ngagai bala majai. Lalu bala majai tu menyadi ketegal tu au sida iya bisi peranan ngagai dunya kitai tu. Peranan diberi Allah Taala begerah ke penatai raja mega. Lalu kedua utai ke patut dikingatka kitai dalam maya sida iya ditaban lari ngagai menua Babilon. Semua bup kudus tauka Holy Scriptures eh, uh, ke selalu dibacha bala imam ba rumah sembiang enggau semua utai ke dikena sida besembah kumbai orang holy article semua nya dibai magang diambi dirampas ari rumah sembiang di Jerusalem lalu dibai ngagai treasury tauka storehouse uh, Raja Nebuchadnezzar 500 taun menyadi bala majai tu udah tededah ngagai penyanggup lama, udah tededah ngagai Holy Scriptures, udah tededah ngagai orang-orang Israel ke bepegai rat ba pengarap. Ke ngasuh sida iya nemu pasal janji Allah Taala ti deka ngirumka anak iya, Messiah Raja. Au, ti deka datai nyelamat orang bansa Jews enggau nyelamat orang bansa bukai. Bala majai tu mega ketiga ti iya di menua adap ke timur, they are the king makers. Nama reti? Di menua adap ke timur, ketegal pengelandik sida iya, ketegal penemu sida iya, sida dianggap sebaka petara. Nadai orang tau nyadi raja enti sida enda ngemendarka sida tu. Tau? Ti orang enda ngemendarka sida tu. Lalu ngena bala majai tu mega Allah Taala nyendiaka dunya nyambut raja. Nyadi menyadi bansa Jews ke tusah rambau uh, perintah Babylon enggau Roma. Tau? Baka nya mega kitai mega nemu lebuh menua Babylon dialahka uh, perintah Media enggau Persia tauka indah enda lebuh maya sida kena pegai perintah Roma. Sida iya mega ngembuan pengadang ti sama, iya nya siku raja ti deka datai ila ti deka ngelepaska sida ari perintah Roma. Nyadi pulai baru ngagai sida majai awakka kitai faham nama reti bala majai tu tadi. Sida diau kira-kira 100 batu di timur ari bansal chapi alai endur Jesus ada. Lebuh sida tepeda ke bintang Jesus, bintang iya di timur pegari lalu sida bekemas. Bekemas lalu ngiga tu dini endur Tuhan Jesus tu diau. Mungkin pun bintang ti dipeda bala majai tu mega mulia Allah Taala ti nurun atas bansal chapi lebuh maya Tuhan Jesus ada. Ni kitai nemu Tuhan tu nang sigi pencipta segalanya. Mungkin nya mega, baka nya mega bala sida pengibun bedus laban ti nitihka pansik orang ke pandai pasal Bup Kudus kira urung maya ki sama sida iya meda bala uh, majai meda iya uh, di timur. Bala pengibun bedus meda iya di padang, endur sida iya ngibun bedus. Tetapi bala majai tu enda betindak ketegal ki semina deka meda, nyadi spectator, ukai. Asil ari pansik sida 500 taun sida ngiga laban sida nemu Allah Taala bisi besemaya. Au, deka ngirum Mesias Raja. Nya kebuah sida iya nanya Herod. Ti kitai meda tanya Herod di dalam orang putih iya nyata amat. Iya madah, Where is the one who has been born King of the Jews? Nyadi Jesus tu nitih ke orang bala majai, iya dulu raja, baru iya ada. Iya ukai ada udah nya digaga nyadi raja. Nyadi ukai orang majai ke madu ke iya nyadi raja. Iya endang udah dipadu ke Allah Taala nyadi raja bansa Israel enggau ke dunya semua pupu bansa. Tu erti jaku tanya tu, where is the one who has been born king? Endang udah dulu raja. Lalu sida iya madah, we saw his star. Sida meda bintang iya pegari di timur. Lalu sida iya datai siti tuju aja. We have come to worship him. Sida datai deka nyembah iya. Bala majai sanggup datai nengah jalai ti jauh sereta bahaya ketegal deka ngiga, ketegal deka nyembah Jesus. Meri. Pemeri mas menyan enggau mur. Diatu baru kitai mereti nama kebuah Allah Taala mai Daniel nyadi orang tawanan di Babilon. Nama kebuah Allah Taala ngemendarka Raja Nebukadnezar mai orang bansa Israel ngagai menua Babilon. Sebaka Joseph ke dikena Allah Taala nyendiaka orang Israel pansut ari Ejip, Baka nya mega, nengah Daniel Allah Taala nyendiaka bala majai 500 taun ngambika begerah madahka penatai Tuhan Jesus, lalu nyendiaka dunya nyambut Raja. Baka nya mega, meri peluang ngagai orang bansa Jews lebuh sida tusah di menua orang, awakka sida iya mulaika diri baru ngagai Tuhan. Iya ke iya ke teruk menyadi enda semua sida ngemulai kediri ngagai Tuhan. Okay. Nyadi respon ti kedua iya nya respon ngi orang bala majai. Okay. Nyadi aku uh, nyambung bala majai tu tadi. Sida iya menyadi nyembah sembah ti betul ngansak sida iya ngenjuk mas menyan enggau mur. Reti nya menyadi lebuh ati sida tegerak diasuh Tuhan ngiga, diasuh Tuhan nyembah. Sida iya mega diasuh Tuhan ngenjuk. Ngenjuk meri utai ti pemadu berega. Meri utai ti pemadu beguna. Berega untuk sida, berega mega untuk Jesus. Beguna untuk sida laban mas nya duit dunya kelia. Menyan tu nya siti preservatif ti perlu dikena sereta kena menghalau bala uh, uh, jelu mangah di kampung tauka uh, bala indu utai ti deka nyengat. Lalu mur tu mega iya nyadika ubat. Ya, it is a costly ointment, nyadika ubat. Lalu di dunya dulu kelia iya mega dikena orang ngaga uh, uh, mummify, uh, kena uh, preserve orang ti udah mati. Iya mega sida mega meri utai ti pemadu manah ungkup anak Allah Taala. Ba ayat ti ke-12 enti kitai meda orang majai tu menyadi. Herod sida iya datai sebenar iya uh, sida udah betanya, sida bala majai udah betanya ngagai orang bukai. Tapi orang bukai nadai nemu. Nyadi sebagai basa, chukup baruh pengidup orang majai tu, baruh ati. Kena sida iya masa Herod, sida nanya ngagai Herod, dini endur raja bansa Jew tu ada tauka diau. Lalu dalam penipuan dia majai uh, uh, Herod madah, giga oleh kita, anang enda ngiga. Tang ti kita udah nemu, ku iya pulai baru kita nengah jalai tu, madah ke aku. Tetapi di dalam ayat ti ke-21, bala majai tu menyadi, sida nadai pulai nengah jalai ti suba. Sida iya nengah jalai bukai. Sembah ti betul mai kitai pulai nengah jalai ti baru. Jalai ti betul ngambika gaya enggau daya idup kitai mega berubah. Jalai ti baru nengah Jesus laban Jesus tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Orang majai udah milih nyambut Hari Krismas ngena chara ti betul. Aram kitai meda respon Raja Herod tauka Gebenar Herod bagi ti ketiga. Herod tegusa. Tegusa, he was shaken. He was disturbed. Tegusa, irau ati sereta merasa tercabar. Enti kitai nemu sejarah pasal Herod tu, iya siku orang ti chukup bejaga-jaga nangika diri dialahka kelebih agi ari sida sebilik empu. Nitihka Buckley, Buckley madahka Herod tu sanggup munuh diri sebilik. Ki disangka iya enda talukka iya. Iya kala munuh bini iya benama Mariam. Mentua indu iya benama Alexandra. Antipater anak tuai iya. Enggau dua iku agi anak iya, iya nya Alexander enggau Aristobulus. Bayangka nuan, nuan munuh bini nuan, nuan munuh mentua nuan, nuan munuh tiga iku anak nuan. Jenis mensia nama enda Herod tu? Lalu Herod mega ngarapka diri diterima bansa Jew. Tang iya orang Edom, munsuh ketat orang bansa Jew. Orang bansa Jew nadai arapka iya. Perintah Roma nganggap iya semina sebagai vassal king orang Judah. Semina orang perantaraan. Sida nadai tentu menghormati iya sebenar iya. Tau. Iya ukai raja ti patut ungkup orang Israel laban iya tekelalu nekan lalu tekelalu nipu mudi bansa Israel. He abused them. He manipulated them. Nya semua nya dikereja ngambika iya ulih ngenanka perintah iya. Kedua, iya lebih agi mementingkan diri empu enggau perintah Roma ari hal ehwal orang bansa Israel. Nya Herod. Lebuh ninga rita bisi siku raja ke ada, dia orang Jew tu. Tau? Eh, sorry, orang Jew nangi amat ke tindakan Herod. Laban sida kala udah meda Herod tu selalu bisi utai ke dikumbai orang paranoid outburst. Reti nya iya selalu panik lalu lebuh iya panik iya selalu ngereja utai ti amat menggerunkan, menakutkan. Laban diatu Herod bisi pencabar, rival. Tambah mega, Herod meda rombongan bala majai ti datai nyembah Mesias Raja orang Jew enggau dunya tu tadi nya besai amat. Besai rombongan sida tu. Tetapi Jesus tu lain ti kitai manding. Eh. Jesus tu anak mit ti baru udah ada tetapi pangka berita iya aja. Bedau agi iya ngayanka kuasa iya. Pangka berita penatai iya udu besai munyi ku dipadah Spurgeon. Jesus of Nazareth is so potent a factor in the world of mind that no sooner is he there in his utmost weakness, a now bo a born king that he begins to reign. reign. Lalu bedau nama-nama berita iya aja. Kedua, saat iya ada ke dunya, iya endang udah nyadi raja. Iya enda payah iya enda payah minta dunya tu ngemendar ke iya nyadi raja. Apai Allah Taala ti ngaga langit enggau dunya udah nyiri iya nyadi raja. Ukai untuk orang Israel aja, tang mega ke seluruh dunya. Tau? Lalu sebedau pun iya niki ngagai takhta raja, Bala orang ke merekatka iya udah meri ngagai iya mas, menyan enggau mur. Udah ngadap, meri iya sembah, meri iya puji, meri iya basa. Nyelai bala munsuh iya mupuk, mupuk deka nemu ni maya iya tu mati. Baka ni chara aku ulih munuh iya? So they began, his enemies began to compass his death. Ha, nya reti ku jaku Spurgeon tu tadi. Ha, nya alai kitai meda uh, jerita 33 taun lebih aja Tuhan Jesus idup di dunya tu. Laban orang ke begedi ke iya, endang sigi ngiga chara deka munuh iya. Herod, siku gabenar ti hipokrit, lalu iya penipu. Iya ngasuh bala majai ngiga Jesus madahka endur Jesus diau. Tau ngambika iya ulih nyembah Jesus, ku iya madah. Tang dalam ati iya din, iya nyimpan niat deka munuh Jesus. Ayat 16 kitai meda sida bala majai. Lebuh iya meda sida bala majai nipu iya, dia Herod lalu ngaga atur. Kena munuh semua anak lelaki umur dua taun ke baruh di Betlehem enggau semua menua ngelingi dia. Iya nangi enggaika Jesus ngalahka iya. Lalu iya lenyau gaya idup, iya lenyau kuasa. Ti dikerinduka Iya. Keempat, bah bekeni gaya tukuh respon bala majai orang Israel, bala imam, bala paderi, bala pengajar adat, bala sida Pharisees, bala sida Sadducees, bala sida Essenes, bala sida Zealot. Nitihka Bup Kudus ba ayat ti ketiga, sama sebaka Herod, seluruh Jerusalem tegusak. Wah, tegusak. They were very disturbed. Nangi ke bisi raja ti baru ti mencabar Herod ti ngujung ke bisi perang. Sida nangi ke perang. Sida nangi ke rumah sida kena ambi, kena tunu, kena rusak. Sida nangi ke penatai pemisi sida iya dirampas. Sida nangi ke diri kena bunuh tauka kena anjung ngagai menua ulu. Sida nangi ke kekacauan politik nyadi. Sida nangi ke pengidup sida berubah nyadi enda manah. Mayuh amat penangi. They live in fear. Laban sida iya nadai pengarap. Bala imam, bala pederi, bala pengajar adat ti endang landik pasal hal pengarap tang sida walaupun beribu kali sida udah maja macha pesan atau semaya Allah Taala ti deka nganjung Jesus nyadi Mesiah Raja. Sida nadai seling mimit tentang penatai Tuhan Jesus. Sida bebacha ke Holy Scriptures, sida bacha ke penyanggup lama. Nya laban nya kerja sida ya. Nya gaji sida ya datai hari nya. Udah 1000 taun sida nganti. Sida mega nemu penatai Jesus nya ngamatka janji Allah Taala dalam penyanggup lama deka temeterai di dalam penyanggup baru. Tang sida nadai seling pasal penatai Jesus. Lalu sida tu meh orang ke nyangkal ajar penyanggup baru. Sida iya nyangkal ajar Jesus diangkatka Allah Taala Apai iya ari pemati. Sida iya bepenemu tang buta. Nunjukka orang jalai ngagai Allah Taala. Tang sida iya empu ngenggai ke anak Allah Taala ti pejalai pemendar enggau pengidup. Nya alai, sampai ke sehari tu, sida iya lalu nadai udah nerima Jesus. Agi nganti belama. Nganti sungai nadai ba ulu. Nya alai pagi tu menyadi, aku deka mai kitai merening ngagai ambu kitai. Ni ambu kitai dalam pengarap kitai. Kitai merening diri empu sehari tu. Kitai udah ninga sapa bala pengibun bedus bekeni pengarap sida iya. Kitai udah ninga bala majai bekeni pengarap iya. Kitai udah ninga uh, Herod bekeni pengarap iya. Kitai udah ninga bala uh, majai orang Israel uh, bekeni pengarap sida iya. Iya mega orang-orang Israel ke bukai. Ni ambu nuan pagi tu. Sekali ambu nuan baka dalam ti kesatu dalam serba-serbi kekurangan sebaka pengibun bedus. Nuan milih ngiga, nuan milih nerima, nuan milih nyembah, lalu nuan milih merita ke Injil Allah Taala. Orang ti miskin tu. Orang nadai nama, orang nadai rita. Itu kedua. Taja terpaksa bejalai jauh. Nujah menua ti siga sebaka bala majai. Dianggap orang bukai, Gentiles, they are not Jews. Sanggup datai ngagai Jerusalem, ngiga, nerima, nyembah, meri sepengabis ati. Utai ti badas, utai ti manah, utai ti beguna, utai ti berega. Lalu ngubah jalai pengidup enggau pengarap. Tauka nuan bagian ti ketiga. Mungkin nuan idup nemu pasal semaya Allah Taala, macha Bup Kudus, kuat besampi, kuat nginjil, nang sigi ngintu semua utai ke diasuh Tuhan gaga nuan, nemu jaku Allah Taala, nemu nunjuk ke orang jalai ngagai Allah Taala sebaka imam, sebaka pederi enggau pengajar adat. Tang nuan bedau pasti udah nerima Tuhan. Nuan agi nyangkal Tuhan. Nuan nadai kaul enggau Allah Taala. Nuan semina nyembah Iya ari jauh. Mungkin kadangkala nuan merinsa orang ti arapka Tuhan. Sebaka Paul. ti ngemerinsa, Saul ti ngemerinsa sebedau iya nyadi Paul, merinsa orang ti arapka Tuhan. Ataupun mungkin nuan sebaka Herod. Pengarap nuan, pengarap aku. Idup digenggam penangi, idup digenggam uh, pengirau. Selalu deka ngenanka kedudukan diri empu. Ngena kuasa iya ngaga atur deka munuh Jesus. Laban bagi iya, Jesus nya munsuh iya. Ngagai orang ke bemunsuh enggau Jesus, tauka ngagai orang ke bemunsuh enggau kitai, Jesus madah, Aku deka merekat orang ke merekatka nuan, lalu aku deka ngukum orang ke merinsaka nuan. Menyadi, kena ku nutup, udah kitai meresa pengidup diri empu, Krismas tu meh peluang endur kitai ngiga Jesus. Alai kitai sanggup ninggalka utai bukai, ngansak semak ngagai Jesus lalu ngatur idup kitai saum enggau iya tiap hari. Krismas tu meh peluang kitai nyembah Jesus. Alai kitai ngemaruhka diri, nyembah ba kaki Jesus lalu nyerahka pengidup diri ngagai iya. Anang berundingka orang bukai. Petatika pengidup diri empu. Dua taun sekumbang Covid 19 tu, kati pengidup pengarap nuan lebih nyulut ari taun-taun ti bukai? Tauka nuan sama karam diemba ulih Covid 19? Krismas tu meh peluang kitai nerima pemeri ti pengabis badas ari Allah Taala. Nerima Jesus bagi orang ti bedau arap ke Jesus. Tauka bagi orang ti enda pasti ke pengarap diri di dalam Jesus. Mungkin nuan selalu nitih ke indai nuan, nitih ke apai, nitih ke mentua, nitih ke ipar nuan ke gereja. Mungkin nuan rindu ninga orang bejaku ke pasal Jesus alai nuan meda ba YouTube orang mai jaku Tuhan alai nuan nitih orang kulu kili tetapi nuan pu bedau secara peribadi nerima Jesus. Tu meh maya iya. Tauka Christmas tu Christmas tu mega peluang bagi ngi kitai nukar jalai pengidup kitai ngagai Jesus. Mungkin kita udah lama Christian, nyadi orang Kristian. Tetapi tua agi nitih jalai ti lama suba. Enda lama agi kitai Christmas. Lebuh nuan pulai ke menua ngintu hari Christmas. Kati nuan ngintu hari Christmas nitih ke chara Tuhan tauka nuan ngintu hari Christmas nitih ke kita serumah. Nitih ke menyadi nuan. Nitih ke ipar nuan. Lebuh nuan ngepun ke taun baru 2022, bekeni ku chara nuan ngepun ke pengidup nuan? Nuan ngepun ke pengidup nuan dalam sampi, dalam sembah, tauka nuan nyerah ke pengidup nuan ngagai utai sengapa, ngagai jaku tilit orang, ngagai jaku fitnah orang. Menyadi, Krismas tu meh peluang endur kitai nukar jalai pengidup kitai ngagai Jesus. Anang nikal nengah jalai ti suba. Badu nikal nengah jalai ti suba. Laban Jesus nya meh jalai pemendar enggau pengidup ti mai nuan nuju ngagai menua serega. Aram menyadi, ku mai kitai besampi. Aku deka besampi ke semua bala kitai ti ngelama tu endang sigi lama udah nyadi orang Kristian. Tak mungkin ketegal COVID-19. Mungkin ketegal COVID-19 kitai lenyau kereja, kitai lenyau tempat endur kitai bekereja. Tauka nama sekali pun ti ngachau ngawa ati kita. Aku mega mai bala kitai ti enda pasti ke pengarap diri bedau ngaga keputusan komitmen deka nyadi orang Kristian. Tauka kitai endang sigi udah lama nyadi orang Kristian tang tua enda pasti. Pagi tu menyadi aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti pemadu bekuasa. Ni pun ambu bagi ngi kami. Pagi tu nuan meresa pengidup kami. Nuan meresa perangai enggau ulah kami. Tuhan, enti kami agi nitih jalai ti sama, enti kami agi nitih jalai ti salah, enti kami deh selalu amat deka nikal pulai ngagai Herod, bai kami. Berani nujah jalai ti baru. Berani merintis mempelopori jalai ti baru. Dalam taun 2022 tu, dalam kami nyendiaka diri deka nyambut taun ti baru, kami besampi awakka kami nyingkang enggau Tuhan. Enda kediri agi, tang begulai enggau Allah Taala kami. Iya ti nentuka pejalai kami, Iya ti nentuka pengidup kami, Iya ti ka nentuka tuju enggau adah pengidup kami. Allah Taala, bagi ke bedau pasti, bagi ke bedau nerima Yesus nyadika penyelamat peribadi. Pagi tu Tuhan kami minta ampun Nuan ke dosa-dosa kami. Nuan Allah Taala ti mati tegitang di kayu regang, dikubur tiga hari, angkat idup baru. Kami pechaya ngagai kuasa nya ti udah ngangkatka Nuan ari pemati. Nya alai kami minta Nuan tama ke dalam ati kami, nyadi Allah Taala kami, nyadi Tuhan kami, nyadi kawan kami. Ngatur pengidup, ulah, perangai, runding enggau ati kami Tuhan ngambika se uh, ngambika senumbuk enggau peneka nuan di menua serega. Allah Taala awakka Christmas tu kami biambi ulih ba peluang tu nukar ngubah pengidup kami. Terima kasih Tuhan laban nuan Allah Taala ti seruran mentas. Nuan Allah Taala setia nganti kami datai. Nya alai pagi tu, kami datai ngiga Nuan, kami datai nyembah Nuan, kami datai nyerahka diri ngagai Nuan, kami datai nyembah Nuan, kami datai ngenjuk ngagai Nuan, lalu mutarka pengidup kami sepenuh iya ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Shalom raban BPIF ke dikerindu aku dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Aku ari ruang bilik sida Apai Ricky. Aku ngari ke kami sekeluarga mangku sebilik. Aku ngari ke ruang bilik Apai Ningkan. Aku Indai Kevin ngari ke kami sebilik. Aku Indai Manyi. Aku ngari ke ruang bilik Apai Daniel. Aku Indai Rantis ngari ke kami sebilik. Aku Indai Duni ngari ke ruang bilik nya Michael anak Jimat. Aku Delin anak Intai ngari ke kami sebilik. Tu aku Apai Alexander. Aku Indai Patricia ngari ke kami sebilik. Taylor ngari ke kami sebilik. Aku Apai Brody ngari ke kami sebilik. Aku Indai Juni. Aku Abe ngari ke sida Indai Upin sebilik. Aku ari keluarga besai Apai Noel. Aku Indai Ranti ngari ke Barat sebilik. Aku Indai Jini ngari ke Apai Jini sebilik. Aku Merum Anak Jack ataupun Apeyo ngari ke Merum Family lalu mega ngari ke keluarga besai kami iya nya TRL Family. Aku enggau kami semua ari kelumpuk Lambin. Ngari ke kelumpuk Selain Tudan. Kami ari kelumpuk Permai. Kami semua ngari ke kelumpuk Senadin. Ka meri. Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru. Selamat Hari Krismas enggau Taun Baru ngagai semua pangan ku. Aram semua kitai sama bela gaga. Sama-sama nyambut Hari Tuhan ada.